Hello everyone, how are you? I'm glad to see you again. Let's enjoy this nice lesson with you. Twige iki cigwa verbs into nouns. Tugiye kwiga amaverbe amwamwe duhindura tukayahinduramwo amazina, ariko aya maverbe tugiye kwiga aragoye ntasa n'ayandi. Kuko kenshi mu Congereza iyo dufise amavuga, iyo dufise amaverbs, kenshi turongerako akajambo meant rigaca riba iki, rigaca riba izina. Nk'akarorero, to employ, noun ni employment. Hanyuma develop, noun ikiba development. Move, noun ikiba movement. Hanyuma judge, noun ikiba judgment. Hanyuma establishment. Amajambo menshi usanga bongera ko akajambo meant, hama yandi nago usanga bongera ko urudome ion. Nk'akarorero, to act, tuvuga ngo action. To inspire, inspiration. To protect, protection, n'andi majambo menshi cyane. Ariko aya tugiye kwiga uno munsi atandukanye nayo. Amwe muri aya iyo dusomye irivuga hama tukaza gusoma n'izina ngaho imbere, naho biba vyandikwa kumwe ntibasoma kumwe. Hariho ukuntu accent canke stress ihinduka tukayishira ahandi hantu. Hanyuma ayandi nayo ijambo rirahinduka completement, ugasanga by'ukuri uribonye ntiwomenya ko ryavuye muri iryo rivuga. Nicyo gituma twacaguye aya majambo akunda kugorana kenshi kugira ngo abe ariyo twigira ku kaniniya, kuko niyo agoye. Ayandi yo birasanzwe, ushobora kongeza ko utwo duce nk'uko twabivuze, akajambo meant ukongeza ko gusa, canke ukongeza ko akajambo shen, hanyuma ugaca uronka izina. Reka dutangure kuri iri jambo. Itangura ni to graduate ni nko kuronka diplome. Urashobora kuvuga ati he graduated last year, yarose diplome, yahishije amashure mu mwaka uheze. Hariho n'abasoma ngo ni to graduate, mugo ni to graduate ni je. Aha naho ari de tuza kubisoma to graduate. Hariho izina ni izina rica riba a graduate niryo zina. Murumva aha tuvuga graduate. Hanyuma to export ni irivuga, izina ni an export. Murumva ko no mu gusoma biratandukanye, gusa naho vyandikwa kumwe. Tuvuga ngo export. Hanyuma tuje ngaho kuri amajambo ngaha munsi niyo ameze nk'ayagoye buke. To explain gisigura explica, gusigura ibintu. To explain, murabona ko izina noun ni explanation. Aha benshi barakunda kuyihendera iyo irivuga ngo, hari abo nakunze kumva bavuga ngo explication. Kubera iki? Ni influence y'igifaransa. Bafata igifaransa bakakizana mu Congereza batabanje kuraba ko amajambo ahindagurika. To explain, noun ni explanation gisigura explication, insiguro. Hanyuma tubandanye kuri kane, to complain ni ukwidoga, ukidogera ibintu kanaka bitagenze neza. To complain, murabona noun ni a complaint ni noun ivuye muri to complain. Abantu benshi barahihendera naho nyene bakandika ngo a complain bakibagira urudome t. Tuvuga a complaint. Hanyuma tuje muri gatanu, to see ni ukubona. Urabona ko izina rivuye muri to see ni a sight. Hanyuma tuje kuri gatandatu, to speak
kuvuga. Hanyuma a speech ni discours, ijambo. Hapana emo, oya, ni ijambo, un discours, ijambo. Umuntu barashaka kumuha ijambo akavuga ibintu kanaka, nizo twita a speech, discours. Hanyuma tuje ku ndwi, to sit, kwicara. Hanyuma a seat ni icicaro, umunani. To think, izina rivuyemo ni a thought. Murabona ko iri jambo by'ukuri uriravye ugaca uraba n'iri rivuga rivuyemo, urabona ko umenga nta nico bisana. Hanyuma to mix, turi kw'icenda. To mix, noun ni a mixture gisigura melange, uruvange. A mixture. To mix ni kuvanga. To think ni ukwiyumvira. A thought ni iciyumviro. A thought bisigura iciyumviro. To mix, kuvanga. A mixture, uruvangatirane. Urudavagi, hari n'ababivuga uko. Tuje kw'icumi, to walk. Ntabwo dusoma ngo to work nk'uko benshi bavyiyumvira. Si to work, ni to walk. Ama izina murabona ko ryoroshe, ni a walk. Ntabwo twigwa turongeza ko na kimwe, ntacyo dukurako, ni a walk. Hanyuma to sleep bisigura gusinzira. To walk bisigura gutambura. Hanyuma to sleep bisigura gusinzira. Asleep ni agatiro. Itiro, asleep. Hanyuma tujye kuri ijambo rya nyuma, ni nibagiye gushaka urudome rumwe aho bwa nyuma, ni to breathe. Ulo ni sawa. To breathe bisigura guhema, respirer, to breathe. Ariko iyi noun ngaha ni ukuyiraba neza. Iyi noun uko bibona ni dusoma ngo a breath. Murumva ko irivuga ni to breathe bisigura guhema. Hama a breath niyo noun ivuyemo, impemo cyangwa uko umuntu ahema. A breath. Murumva ntabwo tuvuga ngo a breath, oya, ni a breath. Ariko irivuga ni to breathe. Murumva ni ve. Ariko hano dufise fe. To breathe, a breath. Ndibaza birumvikana cyane. Aya majambo ni akamaro cyane rwose, ni byiza ko tuyamenya, tukamenya no kuyatandukanya. Thank you so much.